Шықәсык ҵуеит аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы апандемиа итема хаданы иаанхоижьҭеи. Сколлегацәеи сареи ари аамҭа иалагӡаны акырынтә анҵамтақәа азона ҟаԥшь аҟынтәи иазҳархиахьеит. Ателехәаԥшҩы ус игәы иаанагозар ҟалап, ари атема мыцхәцәоуп ҳәа. Аха ари зегьы азыҟаҳҵом. Апандемиа иадҳәалоу аинформациа иаша ауааԥсыра рҟынӡа анагара ауп. Мчыбжьқәак раԥхьа аепидемиологиатә ҭагылазаашьа Аԥсны иҭышәынтәалеит уҳәартә иҟан, аха иахьа арбагақәа рҽырыԥсахит. Аковид чымазара зыхьыз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара иацлеит. Акырынтә еиԥш, иахьагьы ҳаҭааит Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭа. Аҳақьым хада Асҭамыр Гәниа ковид чымазара ихыганы актәи амш аусура дҭыҵит. Ичымазаҩцәа гәаҭаны азона ҟаԥшь ддәылҵит. Мчыбжьқәак раԥхьа ахәышәтәырҭаҿы ишьҭаз 12-ҩык реиҳамызт, иахьа 30-ҩык ыҟоуп, иҳәеит аҳақьым хада. Урҭ рахьтә ԥшьҩык ареанимациаҿы ишьҭоуп, даҽа ԥшьҩык акислород рхагылоуп. Зегьы иреиҳабу 92 шықәса ихыҵуеит, иреиҵбу 27. Маска аныҟәгара иаҟәыҵит, ачарақәаҵәҟьа ыҟам, аха нас арҭ астолқәа иаҳа хәыҷык иаардуны аҟаҵара иалагеит. Егьыс агород анақалақь аҟны аӡәгьы амаска иханы дубаӡом. Абри зегьы ракәхап изыхҟьаз. Ҳара ҳаҟнадагьы Европа егьи иҟоу жәбоит, уахьгьы хыԥхьаӡара иацлеит ауаа, нас ҳара ҳаҟынгьы ус ауп ишыҟало, хәыҷык ҳаҽнаҳамкылар. Мчыбжьқәак раԥхьа аковид чымазара зыхьыз рхыԥхьаӡара 12-ҩык иреиҳамызҭгьы, аоперативтә штаб излаанацҳауа ала, 28 ауха ҳтәылаҿы урҭ рхыԥхьаӡара 47-ҩык ыҟан. Аҟәа ақалақь асанитартә ҳақьым хада иҳалҭаз арбагақәа рыла, 73 рзы мчыбжьык аҩныҵҟала ҳа ҳнықалақь аҿы ичымазаҩхаз рхыԥхьаӡара 21-ҩык иреиҳамызт. 70 рзы мчыбжьык ала 49-ҩык ҟалеит, 77 рзы 64-ҩык. Алла Белиаева лажәақәа рыла, ачымазаҩцәа рхыԥхьаӡара ацлара ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи ахьаадыртыз акәӡам изыхҟьаз. Изыхҟьаз ауаа акарантинтә ԥҟарақәа рықәныҟәара иахьаҟәыҵыз ауп. Это не связано с тем, что мы открыли школы, да, вот, детские сады, потому что там мы постоянно ведём контроль за этими учреждениями, довольно-таки тщательно исполняются все наши требования. Наиболее часто заболевают взрослые. Почему? Потому что люди не хотят себя ограничивать в посещении каких-то мероприятий, дней рождения, каких-то траурных мероприятий, да. Люди начали активное общение. Мало того, вот, в масках я последнее время не вижу никого. Каждый должен поберечь себя и свою семью сам, ведь это несложно, это недорого. Люди, поберегите себя, очень просим. Аҳақьымцәа ргәаанагарақәа еиқәшәоит, дара изларҳәо ала, акарантин ԥҟарақәа рықәымныҟәара иахҟьаны ачымазара ҿкы аҽарҭбааит. Карантин амҩаԥгара ҳаҟәыҵит. Аџьармыкьахь унеиргьы, амаскақәа уа ирҿаӡам. Иныҟәоит, ицоит, иаауеит, аԥшаҳәа аҟны рыԥсы ршьоит, изхьызгьы, изхызгахьоугьы уи џьара акы иақәгәыӷуеит, антитела ҳамоуп ҳәа, акы ҳахьчоуп ҳәа, аха изхызымгац, сара акгьы сыхьӡом ҳәа ргәы иаанагоит аҿар, аха дара аҩныҟа ирыман иаар, дара рҭаацәа, рабацәа, рабдуцәа рзыҳәан даара иуашәшәырахоит. Убри аҟынтә хәыҷык ҳҽнаҳкылароуп. Амра ԥхеит ҳәа ачымазара акы иннакылом. Алла Белиаева лажәақәа рыла, аҭаацәаҳәара ҟарҵоит аспорт секциақәа зегьы аартызарц, иахьазы адәахьтәи аспорт хкқәа роуп иаарту. Ахыбра аҩныҵҟа аспорт ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара макьаназы изалшом иахәҭоу адезинфекциа ахьузымҩаԥымго иахҟьаны ҳәа азгәалҭоит асанитартә ҳақьым хада. Аҳақьым Асҭамыр Гәниа иажәақәа рыла, авирус аҽаԥсахит аҳәара уадаҩуп, иҟац акәу, мамзаргьы даҽакоу, иаҳҳәап, британиатәи авирус. Уи дҵаам, аха умҩашьо иуҳәартә иҟоуп ачымазара иацу ашәарҭара шыԥсыҽымхаз. Британский ҳәа ирҳәо уиоума, ҽакума, уи изы аҭагылазаашьа агәаҭара ҳа иҳамаӡам. Аха иаҳа ирласны, иаҳа ирласны ихьанҭахоит. Саргьы нас ҩымш ара иҵуоуп, иҵуа аусура сҭыҵижьҭеи хәыҷык саргьы сычмазаҩын. Абыржә санҭыҵ избоит, анкьа нас 10-тәи амш, 12-тәи амш азыҳәан иаҳа ихьанҭахон, ауаа иаҳа ирылаҽуан, уажәы иаҳа ирласны. Фымш-бжьымшы ачымазара ианалаго нахыс, иаҳа ирласны ихьанҭахоит рҭагылазаашьа анкьа аиҵкьыс. Урыстәыла акәзар, массала алаҵаҟаҵара цоит, ирацәамзаргьы ҳтәылауаа рыбжьарагьы иҟоуп Урыстәыла ицаны иҟазҵогьы. Алаҵа акәзар, ҳтәылаҿгьы иазыԥшуп, Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра аицәажәарақәа мҩаԥнагоит. Авакцинациа уи хымԥада иҟаҵатәхоит, ара иаагоит, аха уи ауаҩы иара иҭахны ауп ишилаҳҵо, мчыла аӡәы илаҵара ҳа ҳагалагаӡом. Аԥхьаӡа ҳа ҳгәы ишаанаго ала, сара сымацара сакәӡам, ҳара са сколлегацәагьы ус ҳгәы иаанагоит, еиҳарак амедицина иазку убырҭ авакцинациа рзутәуп, алаҵа рылаҵатәуп, уи адагьы ашкол аҟны аус зуқәо ахәыҷбаҳчақәа рҟны, избанзар ауаа ахьырацәоу, аус зуа, насгьы арра иалахәу ауаа ҳәа сгәы иаанагоит. Уи ашьҭахь ҳасабуеит, изҭаху гәык-ԥсыкала иазыҟоу убырҭ ауаа ирылаҳҵароуп. Избанзар абри амзақәа рыла излаҳбаз ала, даара иӷәӷәаны ирхыргоит зышықәс 60 иацны иҟоу, уи адагьы зықәра имаҷугьы. Аҳақьым Анжела Арџьелиаԥҳа лажәақәа рыла, аковид зхызгаз ҩымз рыҩныҵҟа рхы гәарҭалароуп, рҳақьымцәа рыдҵаалара ахәҭоуп, избанзар авирус ауаҩы изыннажьуа ачымазарақәа рацәоуп. Агәы иаԥырхагахоит, аҷаҷа иаԥырхагахоит, уи адагьы зегь реиҳа, зегьы ирдыруа иоуп, убри тромбообразование ҳәа изыхьӡу, убри Д-димер ҳәа, абри анализгьы ҟаҳҵоит, протромбиновый индексгьы ҟаҳҵоит, избанзар еиҳарак ауаҩы ишьа ирласны ишәуеит. Уи абри Гәдоуҭатәи агоспиталь аҟны еиҳарак иӷәӷәаны изхызго ачымазцәа, убырҭ рҟны аинсультқәа, инфарктқәа, уи адагьы атромбқәа ршьапахьгьы ианаанахәо ыҟоуп, убри аҟынтә убри еиҳарак игәоуҭалароуп, УЗИ агәы ҟауҵароуп, избанзар агәы аӡы аанахәаргьы ҟалоит. Убри аҟынтә дхәыҷума, ддуума, аҳақьыми иареи даара русқәа еилазароуп, еицәажәалароуп, рхы гәарҭалароуп. Хәажәкыра 29 рзы аоперативтә штаб аилатәараҿы Аԥсны аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Владимир Делба иазгәеиҭеит акарантин ԥҟарақәа рықәныҟәара шахәҭоу. Адунеи зегь аҿы апандемиа шыҟац иаанхоит, асабрадақәа шныҟәыргарц иныҟәыргоит. Ҳтәылаҿы ауааԥсыра аиҭанеиааира рыԥсҭазаара ишахәҭакугьы, аԥсреи абзреи уанрыбжьагылалак аԥсҭазаара еиҳау шыҟам угәалашәозароуп. Ухы уазымхәыцуазаргьы, уааигәа иҟоу изхәыцра дасу иуалуп. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.